Maitei ro'y mayma Diario Extra omoñe'ẽvape g̃uarã, che ha'e hína mbo'ehára Francisco Martínez Molina, táva Ka'aguasugua, ha che ñe'ẽpoty héra hína Kuarahy resẽ poty, ha he'i péicha, Porã ruvicha péina ahecha imomorãmbýva yvoty jajái, arasy memby Tupãsy joguaha ha marangatúpe neimbojojahái. Kuarahy resẽ ogueru ichupe omimbipaitéva mbyja kypy'y takate'ỹmbýgui ñemiháme orekóva iñongatupýva itaju hepy. Amandayvi kangymi ijati'ýre ojepoíva ha yvytu japichýva vevuimi omongu'e rasaite iporãgui mayma ohayhúva pokatúgui henyhẽva inimbo paje. Eirete he'ẽ ijasukapáva iñe'ẽ rehendúrõ angata ombogue ima'ẽ pajépe ne ãnga joráva ha omboguepaitéva moña ipypore. Ãichaite pevépa oiméne yvypóra Tupã omboúva yvy jeguaka, amombe'umínte porã orekóva anivéma kirirĩ che py'a juka. Aguyje.